Halo sobat hobi ayam kesayangan ngorok dan mulai kehilangan nafsu makan. Jangan panik, saatnya andalkan Top One, obat asal Thailand yang sudah terbukti ampuh dan aman untuk mengatasi masalah pernafasan pada ayam seperti ngorok, air liur berlebihan, kotoran hijau encer, dan jengger yang tidak normal. Banyak penghobi ayam sudah membuktikan hasilnya, jadi Pak Bos gak perlu ragu lagi ya bosku ya. Top One, nafas lega ayam ceria kembali. Tersedia di toko online sahabat ayam. Buruan cek sekarang juga atau bisa aja langsung order lewat WA admin kami ya bosku ya sebelum kehabisan stoknya nih.